Mina ei saa üldse aru, miks kutseharidust materdatakse maha, aga tegelikult mis sellel häda on, et ma oskan midagi teha. Ja, et kindlasti tahan jääda Eestisse elama. Mulle meeldivad need võimalused, mis siin on tegelikult. Et see on küll väike koht, aga ometi siin ju tehakse samu asju, mis mujal ja mis seal siis nii teistmoodi on. Meie inimesed. Maarja lugu. Esmaspäeval kell 20.35 Eesti Televisioonis.